Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Segala puji bagi Allah Jalla Jalaluh. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan untuk baginda Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Amma ba'd, kaum muslimin yang semoga dirahmati oleh Allah Jalla Jalaluh. Kita lanjutkan kajian kita. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala wallahi alladhi la ilaha illahu إن كنت لأعتمد بكبدي على الأرض من الجوع وإن كنت لأشد الحجر على بطني من الجوع ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه فمر النبي صلى الله عليه وسلم فتبسم حين رآني وعرف ما في وجهي وما في نفسي ثم قال أبا هر قلت لبيك يا رسول الله قال الحق ومضى فاتبعته فدخل فاستأذن فأذن لي فدخلت فوجد لبنا في قدح فقال من أين هذا اللبن؟ قالوا أهداه لك فلان أو فلانة قال أبا هر قلت لبيك يا رسول الله قال الحق إلى أهل الصفة فدعهم لي قال وأهل الصفة أضياف الإسلام لا يأون على أهل ولا مال ولا على أحد وكان إذا أتته صدقة بعث بها إليهم ولم يتناول منها شيئا وإذا أتته هدية أرسل إليهم وأصاب منها وأشركهم فيها فساءني ذلك فقلت وما هذا اللبن في أهل الصفة؟ كنت أحق أن أصيب من هذا اللبن شربة أتقوى بها فإذا جاءوا أمرني فكنت أنا أعطيهم وما عسى أن يبلغني من هذا اللبن ولم يكن من طاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم بد فأتيتهم فدعوتهم فأقبلوا واستأذنوا فأذن لهم وأخذوا مجالسهم من البيت قال يا أبا هر قلت لبيك يا رسول الله قال خذ فأعطهم قال فأخذت القدح فجعلت أعطيه الرجل فيشرب حتى يروى ثم يرد علي القدح فأعطيه الآخر فيشرب حتى يروى ثم يرد علي القدح حتى انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد روي القوم كلهم فأخذ القدح فوضعه على يده فنظر إلي فتبسم فقال أبا هر قلت لبيك يا رسول الله قال بقيت أنا وأنت قلت صدقت يا رسول الله قال اقعد فاشرب فقعدت فشربت فقال اشرب فشربت فما زال يقول اشرب حتى قلت لا والذي بعثك بالحق ما أجد له مسلكا قال فأرني فأعطيته القدح فحمد الله تعالى وسمى وشرب الفضله رواه البخاري. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia menuturkan, demi Allah yang tidak ada ilah selain Dia, aku sering menempelkan perutku ke tanah karena lapar, dan aku juga sering mengganjalkan batu ke perutku karena lapar. Pernah suatu hari aku duduk di jalan yang biasa dilalui oleh orang-orang. Lalu Nabi SAW berjalan melewati dan tersenyum saat melihatku dan beliau mengetahui apa yang tampak pada wajah dan diriku. Kemudian beliau bersabda, "Wahai Abu Hir," maka aku jawab, "Aku memenuhi panggilanmu wahai Rasulullah." Beliau bersabda, "Ikutlah denganku." Maka aku pun mengikuti beliau sehingga akhirnya beliau masuk dan aku meminta izin. Maka beliau pun memberikan izin kepadaku hingga aku pun masuk. Kemudian beliau mendapatkan susu di dalam bejana. Beliau bertanya, "Dari mana susu ini?" Mereka keluarga beliau menjawab, "Si fulan atau fulanah telah menghadiahkannya untukmu." Beliau bersabda, "Wahai Abu Hurairah, aku memenuhi panggilanmu wahai Rasulullah." Jawabnya.
Beliau bersabda, "Temuilah ahlu suffah dan panggillah mereka ke sini." Abu Hurairah radhiyallahu anhu melanjutkan, ahlu suffah adalah para tamu Islam, di mana mereka tidak mempunyai keluarga, harta, atau juga saudara. Jika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan sedekah, maka beliau mengirimkannya untuk mereka, dan beliau tidak mengambil sedikit pun. Dan jika beliau mendapatkan hadiah, maka beliau mengirimkannya untuk mereka, tetapi beliau mengambil sebagian dari hadiah itu, dan beliau melibatkan mereka dalam hal itu. Perintah beliau untuk memanggil ahlus suffah itu, dan kukatakan dalam hati, seberapa banyak susu ini jika dibandingkan dengan jumlah ahlus suffah? Aku lebih berhak meminum susu itu agar kekuatanku pulih kembali. Apabila mereka telah datang dan beliau menyuruhku untuk membagikan susu itu kepada mereka, maka boleh jadi aku tidak akan kebagian susu itu. Tetapi taat kepada Allah dan Rasul-Nya sesuatu yang harus dilaksanakan. Maka aku segera mendatangi dan memanggil mereka. Lalu mereka pun datang dan meminta izin masuk kepada Nabi. Beliau memberikan izin kepada mereka untuk duduk di rumah beliau. Rasulullah memanggil, "Wahai Abu Hir, aku memenuhi panggilanmu wahai Rasulullah." Beliau bersabda, "Ambil dan berikan kepada mereka." Abu Hurairah meneruskan ceritanya, "Maka aku pun mengambil bejana itu dan aku berikan kepada seorang. Lalu dia minum sampai kenyang. Lalu bejana itu dikembalikan lagi kepadaku. Kemudian aku berikan kepada yang lainnya. Lantas dia minum sampai kenyang. Lalu bejana itu dikembalikan lagi kepadaku. Kemudian aku memberikannya kepada yang lainnya. Lalu dia minum sampai kenyang. Selanjutnya bejana tersebut dikembalikan lagi kepadaku dan berakhir kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mereka sudah minum semua. Lantas beliau mengambil bejana itu dan meletakkannya di atas kedua tangannya. Lalu beliau melihatku seraya menebar senyum dan berkata, "Hai Abu Hir, aku penuhi panggilanmu wahai Rasulullah." Jawabku. Beliau melanjutkan, "Tinggal aku dan kamu yang belum minum." Maka aku pun menyahutnya, "Engkau benar wahai Rasulullah." Lalu beliau bersabda, "Duduk dan minumlah." Maka aku pun duduk dan minum. Beliau bersabda lagi, "Minumlah." Maka aku pun meminumnya lagi. Dan beliau mengatakan, "Minumlah." Hingga ku katakan, "Tidak. Demi zat yang mengutusmu dengan kebenaran, tidak ada lagi tempat dalam perutku." Beliau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bawalah kemari." Maka aku pun memberikan bejana itu kepada beliau. Hingga beliau memanjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian membaca basmalah dan meminum selebihnya. Hadis riwayat Al-Bukhari. Ahibati fillah, ini kisah lain bagaimana susahnya hidup para sahabat Nabi. Bagaimana Abu Hurairah sampai bersandar bikabidi. Kabid itu di sini mungkin diterjemahkan menempelkan perutku ke tanah karena lapar. Iya, kabid itu artinya liver, hati. Hatinya ditempelkan ke tanah karena laparnya dia. Atau diganjil pakai batu. Para ulama menyebutkan kenapa diganjil pakai batu. Ada dua alasan. Yang pertama, orang itu kalau lapar, biasanya jalannya nggak bisa tegak. Dengan diganjil batu seakan-akan dia kenyang. Atau memang untuk menahan lambung itu yang tidak ada apa-apa di dalamnya, supaya tertahan dengan batu yang diikatkan di perut mereka. Abu Hurairah duduk di jalan nih. Dalam riwayat lain disebutkan, ia duduk di sana. Kadang-kadang ada orang mungkin ada yang mau ngajak dia makan kayak atau apa. Di tempat orang biasa lewat. Disebutkan Abu Bakar lewat. Umar lewat. Kemudian yang terakhir Rasulullah SAW lewat. Ketika Rasulullah SAW lewat, beliau tersenyum. Beliau tahu ada apa dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Lalu beliau mengatakan, dipanggil Abahir, qultu labbaika ya Rasulullah. Jadi menjawab panggilan itu dengan kata labbaik. Ya, aku hadir, aku nyambut panggilanmu. Jadi kalau di rumah dipanggil, ajarkan kepada anak kita, kalau dipanggil sama abah, sama ibu, jawabnya labbaik. Artinya datang. Bukan iya doang, tapi labbaik. Akhirnya dibawa ke rumah Nabi SAW. Ternyata di rumah Nabi ada susu. Nabi bertanya, dari mana susu ini? Kenapa beliau bertanya?
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan keluarganya nggak boleh makan sedekah. Beliau boleh nerima hadiah. Kalau itu sedekah, maka beliau berikan kepada ashabus suffah. Kirim ke mereka. Kalau mereka lagi ada, diserahkan kepada mereka supaya mereka makan. Nabi tidak makan. Tapi kalau itu hadiah, beliau makan. Di sini kita lihat, jadi kadang-kala orang itu kirim sedekah ke Nabi SAW. Dikirimin ke Nabi SAW. Mereka tahu Nabi tidak makan sedekah. Tapi agar Nabi mungkin membagikannya kepada yang membutuhkan. Kepada orang-orang yang memang mereka ya perlu. Yang Nabi kenal sama mereka. Mereka ingin memberikan kepada Nabi sesuatu. Biar Nabi yang menyalurkannya. Alaihi salatu wassalam. Ternyata susu yang ada itu bukan sedekah tapi hadiah. Maka Rasulullah SAW memerintahkan kepada Abu Hurairah untuk memanggil ashabus suffah. Bayangan Abu Hurairah, dia lihat susu ini dia yang lapar. Kok malah sekarang dia suruh manggil ashabus suffah. Yang jumlah mereka bisa bertambah dan berkurang. Kadang-kadang jumlah mereka sampai 70 orang ashabus suffah. Dan Abu Hurairah termasuk dari mereka. Tapi beliau juga kemudian tinggal di rumah. Beliau punya rumah di mana tinggal sama ibunya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Singkat cerita, Abu Hurairah tahu susu itu jumlahnya seperti apa dan ashabus suffah berapa jumlahnya nggak sebanding gitu. Tapi karena diperintahkan, ya Abu Hurairah manggil mereka. Setelah sampai, bayangan Abu Hurairah, dia yang akan disuruh membagikan. Ini termasuk khidmah ya kepada tamu itu, tuan rumah itu, atau yang tadi seperti Abu Hurairah yang manggil, dia yang memberikan pelayanan kepada mereka. Dan dikatakan saqil qaum akhiruhum. Yang memberi minum kepada satu kaum itu, dia yang terakhir minum. Maka kita lihat yang terakhir minum siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dibawa, mereka itu caranya Abu Hurairah datang, bawa bejana itu, ketemu sahabat ini, fadhal. Minum sahabat ini. Sampai kenyang dia. Dikembalikan ke Abu Hurairah, lalu diambil lagi. Jadi bukan di gelas-gelas. Jadi satu wadah ini bersama. Jadi bicara satu wadah, satu gelas ini buat orang banyak. Dan bekasnya orang mukmin itu halal, suci jemaah. Kecuali kondisi-kondisi tertentu seperti lagi ada COVID-19 ya. Ada penyakit yang menular yang ditakutkan, maka makannya sendiri-sendiri. Tapi waktu itu enggak. Kondisinya aman, maka mereka diambil sama Abu Hurairah. Kembali ke sahabat ini, dikasih. Disuruh minum sampai kenyang. Selesai kenyang, balikin Abu Hurairah. Perasaan Abu Hurairah udah gak enak nih, ini terakhir habis bentar. Dilihat, subhanallah. Sampai semuanya sudah minum, masih tetap itu bejananya. Lalu sama Abu Hurairah radhiyallahu anhu diserahkan kepada Nabi SAW. Udah Nabi, kan dia yang keliling, diberikan kepada Nabi SAW. Lalu sama Nabi dibalikin. Setelah mengatakan yang tersisa cuma aku sama engkau Abu Hurairah. Engkau minumlah. Minum Abu Hurairah. Abu Hurairah nunggunya lama aja. Lama sekali dia mau minumnya. Karena dia harus. Akhirnya Nabi tahu minum. Udah kenyang nih Abu Hurairah, dibalikin. Nabi nyuruh lagi. Isyrab. Lalu Abu Hurairah minum. Sampai terakhir disuruh minum lagi. Abu Hurairah mengatakan, lah enggak Nabi. Sudah enggak kuat. Sudah. Demi yang mengutusmu. Dengan kebenaran. Demi Allah Azza wa Jalla. Ma ajidu lahu maslakan. Terjemahannya apa? Terjemahannya di sini, tidak ada lagi tempat dalam perutku. Mungkin bukan tempatnya. Maslak ini jalan. Nggak ada lagi jalannya, udah nggak ada. Bukan tempatnya, jalannya menuju tempat. Tempatnya kan di lambung. Jalannya menuju ke sana itu udah nggak ada. Setelah itu baru Nabi SAW meminum. Lihat bagaimana Rasulullah SAW berbagi. Bagaimana para sahabat diajari berbagi. Nabi SAW mengajarkan kepada Abu Hurairah nih. Ingat yang beliau dipanggil sama orang-orang untuk makan kambing bakar. Beliau menolak. Beliau hidup dengan pendidikan Rasulullah SAW. Untuk hidup sederhana. Semoga kita bisa berbagi sama orang. Dan tetap sederhana dalam hidup kita. Tapi sekali lagi, kita udah sampaikan berulang kali. Bahwa ini bicara tentang fadilah, tentang keutamaan. Engkau kaya nggak apa-apa, tapi hidupnya tetap sederhana, tetap berbagi dengan orang-orang yang membutuhkan. Jamaah rahimakumullah, itu yang bisa kita kaji. Semoga ilmu yang kita kaji hari ini berguna buat kita dan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita. Dan semoga Allah menerima amalan kita. Sampai berjumpa kembali. Barakallahu fiik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.